هم جزر القمر. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukaya, omfano wa Aisha, harumwa wandruwashe wangu pia, hama كمثل الثريد. Atharid, isho nde shahula sha turu, sha kibarabara, shakauliwa wakati wa Mtrume. Na nde shahula shema. Kadjorenga apvaha inu hama, kadjorenga mfano wa biriani, par exemple, shahula shema, shidjiba, au sha kiswahili. Ha? Halafu, hauhula hatru, shahula kaule ushidjiba nisho haku, mndru ashifanyise nisho. Par exemple, basi Mtrume swallallahu alayhi wasallam, Aisha, harumwa wandruwashe wandru djina, basi weishi, wende mndru kawe haka préférable wahangu, yaka umwandza mahaba djau rohoni. Zabari hindri, lapvoka Aisha, haka mnashioni hakura hanao, haka hasomora hanao. Eza saya tsena, Aisha wonde mwana wa Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu, mwana he mwandzani wahe wa roho, Abu Bakri Siddiq. Eza saya tsena Aisha, wonde mndru kawe haka mna idjana harumwa wandruwashe pia, haka idjeni raha nao. Idhan, yapvo zontsi pia, zitsanganya za mahaba zontsi pia, zika pvwari yapvo, hatsongeza kandza Aisha raha naye. Zona ukomo wakati Mtrume swallallahu alayhi wasallam, owade wahe le Kongo wasa wakazana, hameya, zintsi uno wandruwashe wakaka na mkeradhi, wandruwashe hangu na mnipve, nende nafiyo ho, harumwa le daho la Aisha. Nafiyo Aisha. Hata Mtrume swallallahu alayhi wasallam haomba dua hamba ukaya, bo Mnyezi Mungu. Bo Mnyezi Mungu unirengeye, unihukumu, eka tsanyisa nayi le masorofu. Harumwa le djanyiso. Eka mathalan, emahanga, ngapvo mna kanga yadja, ewasaka djadjaya, unihukumu. Eka leo ngapvo le daho, lahe, la ada par exemple, na mna daho, ka hula hatru ka, ngapvo, hundru daho nalola. Wende mna daho, la dhulma. Yaani, daho na mna daho. Yo nde tasghiri ya daho. Ka daho, yo ndo ho walola. He ada. Mna daho, yo ndo ho walola wakati kamna mdji. Idhan, basi Usilamu, kwa Kiislamu, kawadjahi ya daho na mna daho. Daho, ilo daho. Ade manga uyapvo. Emahanga kade hwende huliye mbe bo tengweni, ngebidi madjuniya wanyise sawa bisawa. Naam. Upvehe masurufu ha sawa. Naam. Ngapvo mahala dzahendjeza mbapvi, ndeka hula, le daho ladzima ngilo na ulezi, raha na djirwa djina. Ilo, izo mbali. Eka le daho ladzima ngilo na ulezi. Raha na djirwa djina, ilo kakudjondjeza ho ulezi ula. Hauka mdrumshe ulo naye, ulo na wana wanane. Na mdrumshe ulo naye, ulo na wana mdzima, yapvo kadonzo nenge nusu kilo, nusu kilo wanyise sawa, yapvo la ngudjo dhulumiha, mana pvo kwana ukuro wana. Ibidi ula wendjeze mbapvi ho wana. Hayini mwana apvo mwendjeze robo kilo ya ntsuholi. Na, wa hakadha. واذكروا نعمة الله عليكم. Na mweshelee bo maisilamu. Eze neema Mnyezi Mungu amneemeshanizo, واذكروا نعمة الله عليكم. Na mweshelee ze neema Mnyezi Mungu amneemeshanizo bo maisilamu, na ne neema ya husilamu, ndo mdru sukale wo, nge muisilamu, katsi kafiri, katsi Kongo ya kafiri, sha nge isilamu. واذكروا نعمة الله عليكم. Na mweshelee, mvumbuwe, ze neema Mnyezi Mungu yamneemeshanizo, na ndo mwokowani, harumwa usilamu. وما أنزل عليكم. Mweshelee wadjau, e neema Mnyezi Mungu yamsisizianiyo, na nde Qur'an. Na mweshelee neema Mnyezi Mungu yamsisizianiyo, na nde Qur'ani. وما أنزل الله عليكم من الكتاب, woliho nde Qur'an, والحكمة, neze hadithi za Mtrume, sallallahu alayhi wa sallam. يعظكم به, ikao Mnyezi Mungu ngumwaidhiyoni he Qur'ani, neze hadithi za Mtrume, sallallahu alayhi wa sallama. Yazila fundi Djumwa yakahamba harumwa ye khutuba leo, yauka Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, تركت فيكم, tsimhantsizani ndrongoo ikao, إن تمسكتم بهما, eka mzizingara ndro, ze ndrongoo izo zo mbili, لن تضلوا بعدي أبدا. Kamna udévier, wala kamna upoteya baada hangu kabisa. كتاب الله وسنتي. Ni Qur'ani, ne ze hadithi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Yo nde masdaru tashri'. Wo ndo mshindzi wahe sharia. Nde Qur'ani, ne ze hadithi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hakaupveha Muadh ibn Jabal. Ila mna fundi ya zaonesa pvanu. Muadh ibn Jabal hakaumpveha Al-Yaman, yende yake waliyan, yake ambassadeur wahahe Al-Yaman, yasomese Usilamu. Halafu wakati yakahumpveha, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hambia Muadh ka, ya Muadh, mwendelee wandru ikao ahlu kitab. Wandru ikao leo wakana dini. Wandru ikao kutsundelea wandru wajinga, sha ngwendelee wandru ikao leo ahlu kitabi, wakana shiyo. Wakati wajinga no, ni dini ya Mungu. Basi, yeka hwende, mengoni mwa zo ndrongoo ya muzisa ka, yeka hwende bo Muadh, wandru wangu wahukumu. Ngamdjo wahukumu dje bo Muadh? Hamba ngamdjo wahukumu he kitabullahi. Ngamdjo wahukumu he Qur'ani yahaho, ya Mnyezi Mungu, bo Mtrume. Ngamdjo hukumu he Qur'ani, ha aya Qur'ani. Ehe. Yeka kudja hundra aya ya wahukumu, hamba ngamdjo wahukumu ha hadithi yahaho. Ehe. Yeka kudja hundra, hamba ngamdjo fanya jitihadi. Ngamdjo jitahidi. Bahi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haka ngamhimiliyo Mnyezi Mungu, ikao hadjaaliya harumwa umma wahangu, wandru mujtahidina. Wandru wendza jitihadi. Sha emana hafanya jitihadi, ndapvo kahende, ndapvo ka hasomo. Mana jitihadi ili yofanya ni mna babu ijtihadi maftuh. Umwango wa jitihadi wo ubulwa. Wo ubulwa mndru yafanye jitihadi. Hama nde zila na hama. Yokaya, ema ulama wa Saudi, ulama Najd. Na unakuporani no wa Misri, wamba ulama Najd. Basi ma ulama wa Saudi, ngwaziyao mwanamshe Msaudi yatsibaliye gari. Basi pvwadoka sheikh wa kimasri, yalopara Muhammad al-Ghazali. Haka waredjeza. Hamba ukaya ngamtaajabu, nyi wanama wanazioni wa Msaudia, mziyao mwanamshe yatsibaliye gari. Wakati ka mwanamshe, eka handzo gari, magari ya Saudia, tsi nde magari mabubu ya hatru ya pashiya pvonsha, izo limousine, za turu, Mercedes na Rolls Royce, magari ya marque. Aka ema ze marque ndjema za Marekani, zo rule Riyadh, ra rule Washington. Ze marque, magari manene ya kifadhaha yatungwa Japon na Marekani. Basi utrende ya rule Riyadh, raheja rule ndahu, raheja rule hula hafanyiwa. Kwa ula ndo walo shindo, ula ndo wale mapesa. Walo huzula randzi, ndio wakati yo wadja, ze portable zizungulia harumwa Golf hata nga zika udja hunu randzi, hunu zafanyiliwa. Idhan, basi hawaka waredjeza hamba ukaya, mimi ngamstaajabu nyi wandru mziyao mwanamshe yatsibaliye gari. Hamba, d'ailleurs gari, nge harumwa, nge en sécurité mwanamshe. Haka ndjo harumwa le buho lile, hadjibalili, habalile gari. Hamba wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, mwanamshe atsuko pashiya ngamiya randzi Maka hata Madina waeshe. Mtrume kadja mziya, tsi pashiya ngamiya. Na ngamiya ya gari mwa danger, kapvatsi mndru umbililiyo katsi lo wingu ne shema ne shanti na no tundu za Mnyezi Mungu. Mtrume kadja ziya, apvaha inu gari. Yandzo gari ni hula gari la blindé. Ngambo kaya haramu. Muhammad al-Ghazali hawaridjisa harumwa mumba uwo. Na mngu na kayo nde logique, yo kweli. Yo nde logique, anga. Sha ngwakubaliyo ka ngudjo djo ne bwe ya mbehe lekole mwanahe mwanamshe, na wuyo dangereux zaidi hako. Kawo ngwa ili ho garini, mwanamme na mwanamshe wa ajnabi watsanganya ho garini. Yawe awula no kadjibeliliye, yadjiruhe lekole, ya mlera djei. Mwanamshe, sha ngwaziyao, tabia yao ngwaziyao. Sha yo nde coutume yahao. Wotsi ndo Usilamu, yo nde coutume yahao namna warengeza. Wana ngapvo adat wa taqalid. Ngapvo ada na mazoea, ikao leo wazo. Mdjo ona mani, hama Arabie Saoudite yani, ya hijabu ila wajibu. Wajib, haina mwanamshe Muislamu yavae hijabu. Imma hijabu yo la umbili, ngapvo niqabu ila wa uso, ngapvo hijabu ila mdabu liyawo uso. Zo mbili zo jaiz. Naam. Sha hula Arabie Saoudite, yo wajibu wa mwanamshe yaba uso. Akai coutume yahao, Nge waruhusu wo wabaye uso ile kutimi hawo. Namna wadjeleza. Sha, Usilamu wamba ukaya ziungo za mndru mshe piya zo wazi إلا الوجه والكفين. Ngapvo wanazioni wandzo ndo wonesa aya tsaila ukaya wanashe wa mtrume, waka udjisitiri, wa idini yawo. Sha, wonesa ukaya aya iyo, وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب, iyo makhsusu ya hondro washe wa mtrume basi. Makhsus ya hondro washe wa mtrume, harumwa ejanibu iyo. واتقوا الله, na mdje Mwenyezi Mungu. واعلموا, mdjuwe wa wanaislamu. أن الله, uka Mwenyezi Mungu, بكل شيء, haina hindru, عليم, haina hindru ngushidjuwo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kapvatsi hindru shimtsatsaliyao, wala shimwandaliyao. Mwenyezi Mungu, haina hindru, haina utufanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjuwo, nguono, ye nyantsu ndzidu ilo harumwa le dzuma lahayo, ye masihu madu, yendza mvua, Mungu nguiwono, mahala ikao nde yatsatsa yo mvua iyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ikao sisi, e mndru ulo dingoni mwa pvwando karitsu mwona, e wandru walo fukoni hu karitsu wawona. Na wanga pvwando yao. No karitsu wawona. Karitsu djuwa le bina le ulo yao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kapvatsi hindru shimtsatsaliya, wa haina hindru Mwenyezi Mungu ngushiwono. وإذا طلقتم النساء, eka mfunguo wandru washe, من الطلاق, yasa mwango heze talaka. وإذا طلقتم النساء, eka mfunguo wandru washe, فبلغن أجلهن. Baada yapvo, ele ye ida yahawo ihisa, eka mfunguo mdrumshe humrantsi. Baada yapvo ida ihisa, انقضت عدتهن, halafu mdrume wahe ngwandzo yaredjei, mdrume ngwandzo yaredjei, فبلغن أجلهن، فلا تعضلوهن, mtsiwazililiye nyi wanaume hayi mdrume mwanamshe wola, mtsiwazililiye nyi mawalii, أن ينكحن أزواجهن, eka wandru waume ngwandzo waredjei ho malahoni, mtsi, bo mdjomba mdahoni, bo mwana mmehe mwanamshe, utsiteveto kakalu waka tsoredjei hunu. Zo ukiri. Mdrumshe udjwa, mdjomba mdahoni, hawe mwana mma hahe, udjwa utaveto ka, eka mdrume ndo wo, yatsidjeze na ngaza ho. Ntsukusani mweleza na ngazi. هم جزر القمر.